Sibi redditur votum in Ierusalem. Exaudi orationem meam, a te omnis coro obediet. Requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luceat eis. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, cuius propitium miserere semper faciunt, te sublevas exoramus, pro anima familiae tuae Sophiae Silberman, quam hodie de hoc saeculum egregius disti, ut non tradidis eam humanitatem inimicum, neque obscaris in finem, sed iubeas eos a sanctis angelos suscipi, et ad pacem paradisi perduci, ut qui in te sperare credidit, non poenis inferni sustinet, sed gaudiat in opposita die. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Thessalonicenses. Fratres, non vos posse ignorare de dormientibus, ut non tristissimis siet ceteris, qui spem non habent. Si enim credimus quod Iesus mortuus est et resurrexit, ita Deus eos qui dormierunt per Iesum adducat cum eo. Hoc enim vobis dicimus in verbo Domini, quia nos qui vivimus, qui residuissimus in adventum Domini, non praemeremus eos qui dormierunt. Quod enim ipse Dominus in iusti, et in voce archangeli, et interva Dei descendet a caelo, et mortui qui in Christo sunt resurgent primi. Deinde nos qui vivimus, qui reliquimus, simul rapiemur cum illis in nubilis ob Christum in aera, et sic semper cum Domino erimus. Itaque consolami inveniam in verbis istis. Requiem aeternam dona eis, Domine. beatitudine Dies irae, dies illa solvet saeclum infabula, testabit cum Sibylla. Quantus tremor est futurus, quando iudex est venturus, cuncta stricte discussurus. Dum mirum spargens sonum esse pulchra regionum, taget omnes ante thronum. Mors stupebit et natura, cum resurget creatura, iudicanti responsura. Liber scriptus proferetur, in quo totum continentur, unde mundus iudicetur. Iudex ergo cum sedebit, quidquid latet apparebit, nihil in ultum remanebit. Quid sum miser tunc dicturus, quem patronum rogaturus, cum vix iustus sit securus? Rex tremendae maiestatis, qui salvandos salvas gratis, salva me fons pietatis. Recordare, Iesu pie, quod sum causa tuae piae, ne me perdas illa die. Quaerens me sedisti lassus, redemisti crucem passus, tantus labor non sit cassus. Iuste iudex ultionis, donum fac remissionis ante diem rationis. Ingemisco tamquam reus, culpa rubet vultus meus, supplicanti pace Deus. Qui Mariam absolvisti et latronem exaudisti, mihi quoque spem dedisti. Preces meae non sunt dignae, sed tu bonus fac benigne, ne perenni cremer igne. Inter oves locum praesta, et haberis me sequestra, statuens in pace dextra. Confortatis maledictis, flammis ocribus addictis, voca mecum benedictis. Oro supplex et acclinis, quo contritum quasi cinis, gere curam ei finis. Lacrimosa ries illa, qua resurget ex favilla. Iudicandus amor eius, fui circum Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Martha ad Iesum: Domine, si fuisses hic, frater meus non fuisset mortuus. Sed et nunc scio quia quaecumque posceris a Deo, dabit tibi Deus. Dicit illi Iesus: Resurget frater tuus. Dicit ei Martha: Scio qui resurget in resurrectio in novissime die. Dixit ei Iesus: Ego sum resurrectio et vita, qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet, et omnis qui vivit et credit in me, non morietur in aeternum. Credis hoc? Ait illi: Uterque, Domine, ego credidi, quia tu es Christus Filius Dei vivi, qui in hoc mundum venisti. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu. Domine Iesu Christe, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Dominum Deum nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Dominus, Sancte Pater, omnipotens, aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. In quo nobis spes pietae resurrectionis effulsi, ut quos consistit certa morienda conditio, eiusdem consolator futuri immortalitatis promissio. Tuis enim fidelibus, Domine, vita mutatur, non tollitur, et dissoluta terris huius incolatus tumor aeterna in caelis habitatio comparatur. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omnibus caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae cantamus, sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus in gloriis benedictus. Hosanna in Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Accidentem sciunt Dei Spiritus Stabilitus, Domine, restitue. Thy beata passione spectavant, et vicarius resurrexerunt, sed et in caelo gloriosa ascensionis hostiam puram, hostiam sanctam, hostiam adorandam, et vita eterna salus perpetua, semper quae sufficit eis discipulorum Nobis quoque peccatoribus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem sempiternam. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Miserere vestri, omnipotens Dei, sed admiserandis vestris, per cujus vos ad vitam aeternam indulgentiam habetis, in remissionem peccatorum vestrorum, qui per vobis, omnipotens, misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce catula peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sotter tectum meum, sed per unicum verbum salvabor anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sotter tectum meum, sed per unicum verbum salvabor anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sotter tectum meum, sed per unicum verbum salvabor anima mea. Intercessumus, omnipotens Deus, ut anima familiae tuae, Sophia Silberman, quae hodie de hoc saeculum migravit, est sacrificia purgata et a peccatis expedita, indulgentiam fruat et requiem capiat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Requiescant in pace. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Haec erat in principio apud Deum. Omnia opus facta sunt, et sine nihil sibi factum est, nihil factum est. In initio vita erat, vita erat lux hominum. Erat lux in tenebris, et tenebrae non comprehendunt. Fiat opus Dei, cum enumerat Ioannes. Haec erat testimonium, testimonium praeter lumina, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux sed testimonium praeter lumina. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua eum non receperunt. Quoque eadem receperunt, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eisque omnia eis, qui non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quasi unigeniti Patri, plenum gratiae et veritatis. ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Aporti inferi. Erue, Domine, anima mei. Requiescat in pace. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Absolva, quaesumus, Domine, anima familiae tuae Sophiae Silbermann ab omnibus delictorum, ut in resurrectione gloriae inter sanctos et electos tuos resuscitata respireat, per Christum Dominum nostrum. Amen. Requiem aeterna dona ei, Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace.